Памолімся. Усемагутны Божа, мы верым, што Збаўца свету прабывае з Табою ў славе. Выслухай нашы пакорныя просьбы і дай, каб згодна з Яго абяцаннем мы адчувалі, што Ён застаецца з намі аж да сканчэння свету, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У тыя дні Пётр стаў сярод вучняў, а сабралася разам каля 120 чалавек, і сказаў: «Браты, належала споўніцца словам Пісання, якія Дух Святы прадказаў вуснамі Давіда пра Юду, стаўшага правадыром для тых, хто схапіў Езуса, бо ён быў залічаны да нас і атрымаў удзел у гэтым служэнні». А ў кнізе Псальмаў напісана: «Пасаду ягоную няхай зойме іншы». Таму трэба, каб адзін з тых, хто быў з намі ўвесь час, калі заставаўся з намі Пан Езус, пачынаючы ад Янавага хросту аж да дня Яго ўзнясення ад нас, стаў разам з намі сведкам Яго ўваскрасення. І паставілі дваіх: Юзафа, якога звалі Барсабам, а празывалі Справядлівым, і Мацея. І, памаліўшыся, сказалі: «Ты, Пане, ведаеш сэрцы ўсіх, пакажы з гэтых двух аднаго, якога Ты выбраў, каб ён заняў месца гэтага служэння і апостальства, ад якога адышоў Юда, каб пайсці сваім шляхам». І тады і далі ім лёсы, і выпаў лёс на Мацея, і ён быў далучаны да 11 апосталаў. Гэта Слова Божае. Пан паставіў трон свой на нябёсах, Пан паставіў трон свой на нябёсах, благаславі душа мая Пана, і ўсё нутро маё імя Яго святое. Благаславі душа мая Пана, і не забывай пра ўсе Яго дабрадзействы. Пан паставіў трон свой на нябёсах, бо як высока ўзносіцца неба над зямлёю, настолькі вялікая міласэрнасць Пана да тых, хто Яго баіцца. Як далёка ўсход ад захаду, так аддаліў ад нас Ён нашыя правіны. Пан паставіў трон свой на нябёсах, Пан паставіў трон свой на нябёсах, і валадарства Яго над усім пануе. Благаслаўце Пана Ягоныя анёлы, магутныя сілай, якія выконваеце Ягонае слова. Пан паставіў трон свой на нябёсах. Чытанне першага паслання святога апостала Яна. Умілаваныя, калі Бог так палюбіў нас, дык і мы павінны любіць адно аднаго. Бога ніхто ніколі не бачыў. Калі мы любім адно аднаго, то Бог жыве ў нас, і любоў Ягоная ў нас дасканалая. Па тым пазнаём, што мы жывём у Ім, а Ён у нас, што Ён даў нам ад Святога Духа. І мы бачылі і сведчым, што Айцец паслаў Сына, Збаўцу света. Хто вызнае, што Езус Сын Божы, у тым жыве Бог, а Ён у Богу. І мы пазналі і паверылі ў любоў, якую мае да нас Бог. Бог ёсць любоў, і хто жыве ў любові, той жыве ў Богу, а Бог у ім. Гэта Слова Божае. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. У той час Езус узняў вочы свае да неба і маліўся такімі словамі: «Ойча святы, захавай іх у імені Тваім, якое Ты даў мне, каб яны былі адно, як і мы. Калі я быў з імі, я захоўваў іх у імені Тваім, якое Ты даў мне. Я збярог, і ніхто з іх не загінуў, апроч сына пагібелі, каб збылося Пісанне. А цяпер я іду да Цябе і кажу гэта ў свеце, каб яны мелі ў сабе поўную маю радасць. Я даў ім слова Тваё, і свет узненавідзеў іх, бо яны не са свету, як і я не са свету. Не прашу, каб Ты ўзяў іх са свету, але каб захаваў іх ад злога. Яны не са свету, як і я не са свету. Асвяці іх у праўдзе. Слова Тваё гэта праўда. Як Ты паслаў мяне ў свет, так і я пасылаю іх у свет. І за іх я пасвячаю сябе, каб і яны былі асвечаныя ў праўдзе». Гэта слова Пана. Детки, подходите все вперед. Кто там сбоку, ходите вперед. Не прячьтесь, ходите ближе сюда, на центр. Подходите тоже, кто сидит, что-то вас совсем мало сегодня. Выходите, выходите на центр. Похваленный Иисус Христос. Ну что, как поживаете? Плохо? Нормально все? Что-то мало совсем вас. Сегодня потеплело трошку уже, да? Теплее, чем те дни. Может, остальные подумали, что уже каникулы и не пошли в костел. Может быть такое? Может. А скажите мне, есть каникулы от костела? Нету от Бога, каникул от костела нету. Какая у нас есть обязанность, как у христиан, как у католиков? Божья заповедь третья нам это припоминает. У памятный день святых святковать, то есть надо каждый праздник в костеле или воскресенье ходить в костел. Молодец. Детки, помните об этом? Что у нас нет каникул от Бога, мы всегда каждое воскресенье по праздникам должны быть в костеле. Хорошо. Расскажите, есть такой вопрос, может, у кого-то родители за границей работают, есть такие? Ни у кого? Есть? Поднимите руку, не стесняйтесь. А? На границе? Ну, чуть-чуть нет, надо подальше. А кем можете сказать или нет? Дальнобойщики, наверное. Да, дальнобойщики. Дальнобойщики, у всех дальнобойщики? А у тебя кем? Бурильщик. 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 У меня развозят хлеб там. За границей, да? Дальнобойщик. Дальнобойщики. Водители тиров. Дальнобойщик. Дальнобойщики. Ну, все в Европе, наверное, да? Или где-то подальше, может, у кого? А в Америке, на другом континенте, в Австралии ни у кого никто не работает, нет? Ну, все равно, вот у кого за границей, дальнобойщики, насколько они обычно уезжают? Насколько делитесь? На 2-3 дня. На 2-3 дня? На неделю, может, больше. На неделю. У кого на больше выезжают? На 2-3 месяца. 2-3 месяца, уже серьезно. 1-1,5 месяца. 1-2 месяца. Ну, в среднем 2 месяца, да? Не видитесь. На полгода. Вот это уже серьезно. И всегда, когда выезжают, наверняка вы собираетесь, чтобы попрощаться, провести, да? Потому что полгода, 2 месяца тоже серьезный срок, что вы не будете видеться с отцами. Есть такое? И наверняка отец дает наставление вам, да? Ты там, дочка, старайся в школе лучше учиться, слушаться учителей. Что еще могут сказать отцы? Что вам говорят, когда уезжают? Кто поделится? Слушайтесь маму, да? Слушайтесь маму, не обижайте кого-нибудь. Есть такое? Есть. Хорошо. Сегодня в Евангелии, можно сказать, подобная ситуация. Кто слушал Евангелие сегодня? Кто слышал, может поделиться, что вы поняли, что услышали. Ну-ка. Там пан Иисус молился. Молился, все правильно. Что еще мы услышали? Где действия происходили? Сегодня сцена с последней Тайной вечери, да, где Иисус был со своими учениками. И Иисус знал, что его ждет уже завтра, правда, мука и смерть. И Он оставлял им такие наставления в форме молитвы, молился Отцу. Наверняка этот ужин, эта вечеря была несколько часов, много разных тем поднимали, много о чем говорили. И самое важное из этого мы услышали в молитве Иисуса, как Иисус просил, чтобы защитил от зла учеников, молился не только за учеников, но и за каждого из нас, чтобы Господь Бог берег нас от зла. А кто нас, расскажите, берегет от зла? Бог. Господь Бог. А кто еще? Иисус. Иисус. Кто еще нас берегет от зла? Мария. Мария. И все? Мама, папа. Мама, папа. Ангел-хранитель. Ангел-хранитель. Ксендзы стараются, да? Кто еще? Сестры на катехезе. Близкие. Близкие люди. Святой Дух. Дух Святой. Ну и разные хорошие люди и святые. Правда? Кто-нибудь слышал про такого святого Яна Боско? Слышали? Да, слышали? Кто такой Ян Боско? Это святой, который очень любил детей. Святой, который заботился о детях, а самое важное, берег их от зла, берег их от греха. Вот, он создал такие оратории, где занимался детьми. И один раз он детям рассказывал такую историю. В один город приехали люди из села. Вот. А чем люди в селе занимаются, кто подскажет? Что там обычно делают? Есть у вас в деревнях кто? Чем занимаются? Работают. Работают. Где работают? На участке и в доме. На участке. Еще у людей есть что? Садоводство. Садоводство. Сараи. Сараи. А что в сараях? Скот. Животные, да? Каких животных знаем? Коты. Коты. Свинья. Куры. А А покрупнее что? Корова. Лошадь. Лошадь. Вот. И у людей есть такие проблемы, что лошади могут брыкаться, биться. Видели когда-нибудь, как это делают? Не видели. Хорошо. И вот они приехали в этот город, ходили по магазинам, рассматривали, и на одном прилавке лежали такие маленькие коробочки. И написано, что это надежное лекарство для того, чтобы конь не бился, да? Примите это лекарство, можно сказать, и конь никогда не будет биться. Но одно условие, что когда берешь эту коробку, надо занести домой и только там прочитать. И, конечно же, всем было интересно, все брали вот это непонятное что в этих коробочках и несли домой. Там открывали, и знаете, что там было? Там было в этой коробочке веревка длинная, несколько метров длиной, красная, с надписью «Держись на расстоянии», да, вот этой веревки от лошади, она тебя никогда не ударит. Так же самое, дорогие детки, и с нами, чтобы нам бороться, скажем так, со злом, чтобы зло нас не атаковало, надо держаться от него на расстоянии. На каком расстоянии? На очень далеком, да? Вот эту историю Ян Вианней рассказал своим детям. История нас учит, что от зла надо держаться подальше, как и людям от этих лошадей, коней, чтобы они не бились. Скажите, где мы в жизни можем встретиться со злом и как его избегать? Есть мысли? Если ты хочешь что-то украсть, но не хочешь. Хочешь. Ну, например, есть люди, ну, грубо говоря, нехорошие. Есть такие люди? Бывают, да? Например, непослушные сверстники, которые всех обижают. Есть такие люди? Да? Одноклассники, не одноклассники, может, постарше, во дворе, соседи. Есть такие, которые постоянно делают пакости. Правда? Имеются? Вот. Что мы должны делать с такими людьми? Как учил нас святой Вианней, ой, не Вианней, Ян Боско. Помогать им. Помогать. Но по истории избегать их, да? Держаться подальше. Держаться подальше от них. Хорошо. В одном, скажем так, на одном уроке религии сестра, это не у нас было, а может и у нас такое было, да, тоже сестра спросила, что делать, если вот есть такие плохие дети, кто-то сказал, надо избегать, другие сказали, что надо держаться возле них, да, и учить их чему-то хорошему. Вот, наверняка от всех не избежишь, иногда бывают такие ситуации, что и братья немножко, да, сестры могут быть вредными. Ну и хочешь, не хочешь, ты от них не убежишь. В таких ситуациях просто надо быть умнее. Надо показывать им пример, как себя вести. Согласны? Поэтому, если мы видим каких-то нехороших людей, скажем так, да, то не будем их избегать, а будем давать им пример. Но ни в коем случае не поддаваться искушениям, повторять за ними. Согласны, дети? Да? Молодцы. Особенно, знаете, к какому примеру не поддавайтесь? Многие не ходят в костел, а мы будем стараться ходить. И летом будете стараться ходить? Да, чтобы тут постоянно было много детей. Договорились? Молодцы. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі. Святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, адзінасутнага, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, сышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога і стаўся чалавекам, быў замучаны, пакажаны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, сышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Яго валадарству не будзе канца. Веру Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзін і хрост на адпушчэнне грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Чакаючы спаслання Духа Святога, узнесем наши покорные просьбы до Бога. Молимся за святы касцёл, каб усе яго вернікі здолелі распазнаць місію, якую ім вызначыў Бог. Цябе просім. Молимся за пакліканых да святарства, каб ахвяра іх жыцця прынесла духоўную карысць усяму касцёлу. Цябе просім. Молимся за вернікаў, каб праз сваё сумленнае жыццё яны належна выканалі сваю ролю ў Божым плане збаўлення. Цябе просім. Молимся аб еднасці ў нашых сем'ях, каб яны былі сапраўднымі сведкамі Божай прысутнасці і любові. Цябе просім. Молимся за нашых памерлых, каб праз пасрэдніцтва Хрыста яны далучыліся да супольнасці збаўленых. Цябе просім. Молимся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб мы, паяднаныя з Хрыстом, мужна выконвалі заданні хрысціянскага паклікання. Цябе просім. Молимся за памерлых падчас гэтай імшы, асабліва за Тэрэсу Якушэнка, якую ўспамінаем у першую гадавіну пасля смерці, просячы аб дары неба для яе. Цябе просім. Добры Божа, Ты выслухоўваеш нас і жадаеш дапамагчы нам, навучы нас прымаць Тваю дапамогу і дзякаваць Табе за ўсё. Праз Хрыста Пана нашага. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Ласкавы Ойча, прымі нашы малітвы, дары, якія мы Табе прыносім, і праз удзел у эўхарыстычнай ахвяры прывядзі нас да хвалы вечнай праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён пасля свайго з мёртвых паўстання адкрыта з'явіўся перад усімі сваімі вучнямі і на іх вачах узышоў на неба, каб мы маглі ўдзельнічаць у яго боскім жыцці. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хор анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Аляксандрам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, пра Тэрэсу і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Святым будзь імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкавы супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Памолімся. Выслухай нас, Божа наш Збаўца, і праз удзел у Эўхарыстыі ўмацуй нашу веру ў тое, што ўсё цела Касцёла з'яднаецца ў славе з Хрыстом, сваім Галавою, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу ўсынавіць, якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Парафіяльныя аб'явы. Сёння перажываем сёмую велікодную нядзелю. Святы Ружанец на гэтым тыдні. Просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак благаслаўлёных мучанікаў з Беларусі, аўторак нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі, серада Маці Божай Чанстахоўскай, чацвер Каралевы веравызнаўцаў, пятніца Маці Хрыстовай, субота Звеставання Пана і нядзеля на 18 гадзіну Маці Божай Тройчы Цудоўнай. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 13 мая, панядзелак, распачынаюцца фацімскія набажэнствы, пачатак набажэнства у 18:00, святы Ружанец з інтэнцыямі, святая імша ў гэтых інтэнцыях і працэсія з фігурамі Маці Божай Фацімскай. 14 мая свята святога Мацвея Апостала, 16 мая ўспамін святога Андрэя Баболі, святара і мучаніка, 19 мая урачыстасць паслання Духа Святога, зялёныя святы. У гэты дзень за публічную малітву ці спеў гімна «Прыйдзі, стварыцель Дух Святы», о ствожыцелю Духу пшыць, можна атрымаць поўны адпуст, захоўваючы звычайныя ўмовы. У нядзелю заканчэння велікоднага перыяда і велікоднай споведзі. Таму, хто яшчэ не быў велікоднай споведзі, заахвочваем, каб на гэтым тыдні прыступіць. Выходзячы з касцёла, можна набыць новы нумар нашай дыецэзіяльнай газеты «Слова жыцця». Дзякуем усім, хто малітвай і ахвярамі падтрымлівае развіццё нашай парафіяльнай супольнасці і касцёла. Даручаем усіх вас Езусу Міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. На тыдзень працы абавязкаў прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Алелюя.